Hello, amar family member bilak, apuni khan sob logote amar channel te welcome kuri ase. Apuni khan kiman jon amar laga etu Isor laga kotha huni ase, beshi khushi pai ase. Ami ekta maaf mangi ase, koi kene aha nishina bhalke phone tu use kuribole bi eman moi najane. To jua hapta te upload kura ekta tu etu kinaka ahi jaise, ami kotha koa time te etu English pra kotha koi kene eneka olaise. To photo etu video tu disturb kurise, to jana manu khan logote etu kati bole dise. Etia kinaka kuri kene eneka ahise, etu company khan pra he eneka ase. Etu kiba ekta khuli kene thaka pra ase eneka koise, moi maaf mangi ase. Tate toh ki jane 300 nishina he sai kene ase. To iman Isor laga kotha tu bhalke koa asile, kintu ki jane ami tu najane, etu kati dise aru ebar pra tu nolabo eneka tu koise. Ami bi ekdam mon bi bikhaise, kati dibo koile bi bhal nohoi bole ene sari dise, apuni khan maaf kuribo. Etu aji ami khan logote kobole mon hua tu, aji amar khan logote kineka hoi kene ase, update hoi kene ase, etu laga kotha, etu laga Bible he ami anibole chesta kuribo. Ami kobole mon hua tu hole, etu Isor ahibole samay usor. Eneka Isor ahibole samay usor, Nagamese koi kene ase. To amar khan huni kene thaka nishina, dikhi dikhi kene, jani jani kene Bible te likha tu amar khan halka kori bhabna kori thakile bi bishi usor te ahise. Kele Bible ami amar khan hodai puri thake, hoile bi khayal nokore aro etu nishina etu bhabna kuri thake. Kintu Isor tu likha hisab te tu hole etia ahibole bishi somoy hoise. Etu karne etu laga kotha olopman kobo. Etu last tak sabi kele moi poisa kamabole laga kotha nohoi, hoile bi last tak saile etu Isor laga kotha tu bujibo. Etu karne etu binti kuri ase. First, puribole mon hua tu Matthew chapter 24, amar khan hodai puri thake. Moi etu 6, 7 tu puribo, 8 tu sari kena ako 9 tu puri eneka jabo. Matthew chapter 24, 6, 7 aru 8 sari kena 9 eneka puri jabo. Khata hobo karne, video tu khata hobo karne. Tumoi khan para larai olabole khobor khan hunibo, tumar khan bhoi nakuribole hushar kuribi. Kile mane hitu khan hobo he lagibo. Amar kotha te aji adalok sala eneka koi kena ase. Hitu tu hobo he lagibo. Hoile bi hek somai tu itia nahoi, eneka koi kena ase. Hitu tu hobo he lagibo bole, etu larai olabole aro larai ola tu hobo he lagibo. Amar khan church te bi missionary khan bi koi, amar khan niche bi koi, ai etu larai karne Israel, Iran laga etu khan aro America laga larai khan karne amar khan prarthana kuribo lage bole kotha tu bade. Etu tu thik hi ase, etu manu laga niyam ase, kintu etu tu hobo he lagibo eneka koi ase. Isor ketia Peter, Johan khan logote dunia te thaka time te, "Ei, moi tu dunia manu para maribo de, aru moi tu moribo, aru kintu moi bachi ahibo, aru sorgot te jai jabo," eneka koa time te, "Ei, Isor, etu tu hobo nalage," bole Peter koa time te, "Satan, tumi tu Satan ase, amar para hatabi," bole tak bi koa tu amar khan buji kena ase. Etu karne ji tu hobole ase, etu tu hoi he thakibo. Larai karne tu amar khan rukhabole nohole ba, aya, sob manu etu Isor laga kotha morom tu bhabana kore, larai tu nokorile bhal ase, eneka tu bhabana hobo pare, prarthana koribo pare, kintu Isor tu itu kori kene itu khan harai dibole program bi Isor program hi ase. Etu karne manu laga mon te Etu Isor najana para keneka larai kuribo, keneka khotom kuribo, keneka moi he matha hobo, keneka moi he bari kena thakibo, etu he bhabana hobo, aru etu te harabole manu khan bi thakibo, aru etu nishina hoi he thakibo koise. Etu karne etia amar khan larai ulabole khobor hunibo aru larai ulabo bole koa tu etia larai amar khan poila para huni ase larai, larai, larai bole, kintu etia tu hoi ase, start hoi jaise. Kintu hitu tu aru etia tu hitu hek tu nohoi bole Bible te koa tu. Verse 7 te, kile mane jat aru jat upor te aru bosti aru bosti upor te ulabo, jaga jaga te bhuka thakibo aru bhumikan hobo. Eneka. Etu larai, etia tu larai ulai ase. Kintu jat aru jat tu ula nai. Ami pongcha hisab te. Ami pongcha etia tu country, country he kuri ase. Na, country, country he kuri ase. Ki jane India country kotha kotha, nohole ba America country, Russia, Japan country, eneka he larai kuni ase. Kintu pisot te tu ako eneka hoi, hoi, hoi kene, etu jat aru jat, etu Konyak, Phom, Ao, Sema, Lotha, bole koa nishina, jat aru jat hobo. Aru etu jat hi jat nohoi kene ako, etu Yimli ase, Yimli, Yimli, etu koi ase. Etu bosti, bosti bole kobo, Yimli aru Yimli bole koa tu amar khan Ao kotha te tu English te keneka ase moi najane, hoile bi etu bosti aru bosti niche manu aru niche manu he etu ulabo bole verse 7 te tu etu koi kena ase. Etu karne etu etia loke tu hole jat aru jat bi hua nai. Amar khan Nagaland, Nagaland tu sari bi, hoile bi etia whole world te country aru country larai kuri ase. Aru huna hisab te etu eku dhorom laga niyam hisab te bi nohoi, hoile bi ekjon he ekjon kotha namana para etu larai tu kuri ase. Kintu etia major te etia dhorom upor te bi touch kura tu amar khan sob manu dikhi ase. Aste aste eneka hoi hoi kene etu dhorom upor te etu holy war ahi jabo naki? Bible te koa hisab te aru etu nishina. Aru jat aru jat aru etu nishina bosti aru bosti against te ulabo. Are bosti aru bosti amar Anaki Yimson manu ase, Anaki Yimson upor te bi aru bosti aru bosti against te bi eneka larai ulabo naki? Eneka ekdam thuka baji ulabo naki? Bole bhabana kurli jodi etia logo bi amar khan aste aste Nagaland te bi etia for example amar khan bhabana kurli jodi kunuba tu hole etu ekta rasta, ekta rasta he bhal pai. Kunuba tu aru etu bhal napai. Etu nishina na, government pra etia, for example, amar khan logote Vande Mataram, Vande Mataram bole koa, etu anibo bole, etu hobo lage bole hunise, kintu etu tu aru kunuba tu, etu tu hobole nidibo bole kotha ula tu amar khan dikhi ase. To hitu nishina amar khan logote kunuba interest kuribo, kunuba nokuribo, enuka hua time te itu pra he ulabo naki ami hisab to. Kele etu poisa soisa, etu thoka bachi larai kora, etu eni bi ase he etu. Church tak bi ism. Ekjon he ekjon lobole mon noha, ekjon he ekjon sabole mon noha tu etia bi etu soli ase. Kintu ki jane etu Isor samay thik last time te tu hole ekdam bahar te ulai kene enuka larai ulabo naki? Moi kisuman church te enuka koi hunise. Etu manu logote mili kene thakibo nuwara khan tu hole etu tu manu nohoi, etu tu poriborton hua nai bole bi koi hunise. Kintu tate huni bole tu hosa nishina, kintu tate bhal ke bhabana kurile jodi aru Bible te saile jodi, etu tu, etu ki karne manu logote sati bhai khan logote ghor osor te thaka manu khan logote milibo nuware bole koile jodi, etu tu Pakka Bible te likhi kena ase. 1980 century time te ami Hope of Youth koi kene Lanur team la koi kene amar Ao laga kotha Mokokchung te ula time te moi Mon Town visit thaka time te moi etu article bi ekta likhise. Ki karne likhise koile jodi etu revival ulai kene church te aru kotha aru manu manu major te kotha nimila bishi ulai, etu revival tu biya ase, revival aha thik nohoi, eneka koi kene bishi hunise. Etu pura moi Bible laga kotha etu khan olopman koi kene etu Lanur team la te bi moi likhisile de. To aji bi etu nishina etu laga kotha tu kile milibo nware, bele koile jodi 2 Corinth chapter 6:14 pra 18 tak porile jodi tate likhi kena ase, etu sapha aru letra dujon tu milabo nware, Satan aru Isor Masi tar dujon tu milabo nware koi kena ase. Aru Bible te koise, etu dunia khan pra ulai kene alag thakibi bole koi kena ase. Etu karne kunuba church te kowa tu hole, etu manu khan logote mili kene thakibo nwarile jodi bole kowa, manu khan tu biya hole bi acha, bhal hole bi acha, hosa hole bi acha, misa hole bi acha bole he jua tu dikhi ase ajikali. Government phale, religious phale hole bi, etu olop solop nohua, etu tu nimili tu bole kowa kotha bi, etu dharmik manu khan tu hosa ke etu khan tu tate mani kene jabole mon nai. Government pra ahibi, nohole ba nija pra, nohole ba ekta pastor, reverend pra bi kobi, thik nohua tu hole, "Etu tu thik nai tu, etu logote tu moi tu najabo, etu logote tu moi tu nohobo," bele kunuba tu ulai jai. Aru kunuba tu, "Ki ase, etu tu dunia ase, etu tu hobo lage," na? Amar khan election time te poisa bhag nokorile tu etu ulabo nware, manu khan tu poisa pale daure bole koi. Aru kunuba bhabana tu, "Tar khan hi di ase, amar khan manga bi nohoi," eneka bi koi ase. Kintu etu thik Isor logote thaka khan tu, "Election te poisa napabo, nakhabo bole 10,000, 15,000 loi anile bi korai kene pothai de." Etu nishina aru nolua manu khan logote he ako lua manu khan tu, "Tar khan tu against ase, manu khan logote milibo nware," bole he ulta. Etu nishina hoi ase. To amar khan saile jodi etia Isore hitu hobo lagibo bole likhi kene thaka tu ki jane, jat aru jat aru bosti aru bosti major te, bhai kokai major te bi bhag hoi kene thakibo. Aru etu, aru verse 9 tu baki ase de. Hitu nishina amar khan logote hobole tu ekdam shuru hoi jaise tu. To amar khan eko asurit pabole nohoi. Kuntu country hare dibo, kuntu country uthabo amar khan najane. Etu tu kintu Bible te tu etu khan sob likhi kena ase. Eneka larai hoi hoi eneka thaka time te etu amar khan Isor tu ahibo aru samai tu ahi jabo bole kowa tu amar khan bisas korile bi nokorile bi etia tu ahibole he ase. Kele Bible te likha tu sob hoi kena ase de. Verse 9 tu poribo. Hitu samai tar khan para tumar khan dukh hobole pura di dibo aru tumar khan morai dibo. Aru amar nam karone jat sob para tumar khan ke ghin kuribo. Eneka likhi kena ase. Etu karne ami prothom te kowa nishina, etu etia tu hole, bomb dangor nobonabi, nohole ba etu dunia biya hobole ase, eneka nohobi bole kotha kowa namana, nohole ba ekjon he ekjon under te nejua para he larai kuri ase. Kintu etu ki jane automatically etu dhorom, etu holi laga tu he ulai jabo. Etu nishina hoi kene last te ki jane etu Isor najana aru jana etu duta he hoi jabo larai tu. To etu Bible te likha hisab te de ami puja hisab te amar laga opinion bole koi bola. Etu nishina larai kuri kuri kene etu nishina last homoi te tu etu he ahibo. Kele Bible te koi ase, amar laga Isor laga naam te, Isor logote kun dhuri kene ase, tar khan logote dunia manu khan sob manu etu khin kuribo, aru etu nishina tumar khan ke mara bi maru. Hoi, sob manu maribole tu nwaribo, etu kunuba tu ami poila amar video te bi koi kena ase, kunuba maribole dorkar hua khan tu Isor laga naam dangor hobo karne kunuba tu moribo, aru moribole tak bi jiban dia bi olabo. Etu nishina etu olai kene ase, mari dibole di kene eneka bi bishi ahi ase, aru bi hobo. Kintu eneka hoi kene last te ketia etu Isor ahibole time te tu etu kingdom tu dharmik khan hator te di kene Isor rule kura tu ahibo. Bible te etu pakka likhi kena ase. Etu karne aji country country larai kura tu ekko asurit kuribole bi nohoi. Hoile bi nije nije church, nije nije family, nije nije jibon tu ready kuribole chesta kuribi. Kun laga kineka rasta te jabole ase kobo nware. Ama khan jiman tu prarthana kurile bi hoi, prarthana para tu bodoli bi kuribo pare, hoile bi Isor kowa tu hoile ki hoile bi etu hoboi lagibo bole koi kena ase Bible te. Etu hoboi lagibo bole. To amar khan etu bhabana kuri thakile jodi, etia aru Matthew chapter 24 verse 37 te, etu Noah samai te kineka thakise, tineka he manu bacha aha time hobo bole koi kena ase. Manu bacha Isor bole kowa tu, etu Isor tu manu para janam paise tu na, etu karne manu bacha bole bi koi ase Isor logote. To poila Noah time, amar khan sob manu Christian manu tu huni kene ase, ketia Noah time thakise, ekdam dunia tu letera hoise. Etu karne Isor tu beshi khong uthise, moi manu ki karne banaise koi kene manu tu harai dibo bole soa time te Noah laga family tu Isor logote mani kene thakise. Etu karne Noah logote koise, "Noah, moi dunia tu khatam kuri dibo, pani para khatam kuri dibo. Etu karne tumi nao himan, himan lamba, himan ucha, etu kath para banabi," bole kowa time te Noah tu etu jahaz tu dangor banaise. Kile manu khan tu etu Isor logote face to face eneka nishina etu kotha pata te mat asile, etu karne Noah logote, Noah tu thik thaka para etu nao banabi koise. To Noah para bi koise, bosti manu khan, aro sob manu logote koise, "Eneka, eneka ase, ama khan Isor najana para pani para harai dibo koi ase. Etu karne ama khan Isor janibo lage," bole koi thakise. Hoile bi manu khan tu Noah logote eman dangor nao ki karne banai ase, pani te bi nohoi kene bahar te banaise tu na. Etu nishina biswas nohoi kene, etu Bible te likhi kene ase, ama khan tate 37, Matthew chapter 24:37 para puri kene jaile jodi, tar logote hangi hangahi kurise, aru Noah tu etu jahaz bhitor te humai kene pani para uthai kene loi nijua tak tu tar khan biswas hua nai koise. Etu nishina Isor ahibole time bi eneka hobo koi ase to. Isor ahibo, Isor ahibo bole kiman samjhai ase, koi ase, hoile bi etia koi kene aha nishina, Isor najana, Isor logot dhorom nokora country, jat khan tu saribi. Hoile bi Isor jana khan bi misa misi poriborton nohoi kene Isor tu mon te etu bodoli nokori kene nole kene naam te kora khan bi etia ekdam Isor jana nishina, hoile bi Isor najani kene Isor against te, Isor laga lobole mon noa etu khan kam kora tu amar khan etia duta party hoi jaise. Christian major te bi ekta tu thik Christian, ekta tu misa misi Christian. Aru Christian bole dikhaile bi kineka Christian nohoa khan khabole hua etu khan khabole mon, Christian nohoa khan kora khan etu kuribole mon, aru misa kobo, aru rinti baji kuribo, aru etu nishina mari mara hobo, etu mon, aru etu Isor laga kotha te ki ase etu nabuje, etu nishina duta party amar khan logote hua tu etia country aru country na ki koa nishina, jat aru jat, aru bhai kokai major te, bosti major te bi larai olabole time homoi hoise. Aru etu nishina jaga jaga te bhumikam, aru etu nishina phuka khabole napa. Phuka tu ahiboi jana bole etia. Etia rasta sob eneka jai ase, bon hoi ase, tetia tu kuni supply kor, kuni kora tu hobo. Sob phale etu nishina larai tu olabo, aru etu nishina Bible te koa tu sob tu hoi thakibo. Etu karne Isor jani kene thakile jodi Isor para amar khan bachabo, nohoile jodi poila koi kene amar video te koa nishina, Jiman tu harabo morom nohoi kena, eko hisab nokori kena dunia tu harai dibole Bible te likha tu etu hoi ase. Etu karne bhai koke khan, amar khan etia tu Isor bisar bole tu bishi dorkar hoi jaise de bole ami jani kena thakile bi etu Isor laga kotha etu olop loi ase. Koa nishina aji laga video te bi kijani etu diktar dibo na nai, ami etu phone bi use kuribo nware, etu by chance etu enuka disturb dile bi apuni khan bia napabo, ami para tak etu bhal kuribole chesta kuribo. Isore sob logote ashirwad di dibi. Next video te log kuribole chesta kuribo. Sob logote Isor morom salam.